Evo nas u Mađarskoj, na putu za Nemačku, za Kirchberg, gdje se održava DFC, internacionalni turnir golubova umetničkog leta. Miljan i ja smo jutro skrenuli iz Srbije, prošli smo Rumuniju, sad smo u Mađarskoj, očekuje nas još Austrija i Nemačka. Nadam se da ćemo večeras pre mraka stići na cilj. La tua destinazione si trova sulla destra. Nema puno kola. Evo nas u Kirchbergu, stigli smo sinoć, smestili se, šator postavili. A jutros je tu i naš prijatelj Andrej iz Slovačke i ostali polako stižu, a neki još spavaju. Jutro je lepo jutro, mada je najavljen jak vetar. Juče su imali već letove ovde, ali je bio prejak vetar, tako da je bilo dosta gubitaka golubova. Nadam se da će danas i sutra biti malo bolje. Vidjet ćemo. Ovdje je moj prijatelj Petar Locki iz rukovodstva DFC-a, dugogodišnji član, aktivni član koji se takmičio na ovakvim turnirima, pa će nam on reći par reči o DFC-u. Petar, sag bitte einige Worte über DFC. Hallo, guten Morgen erstmal. Also DFC ist eigentlich aufgebaut, es ist also ein Verein in ganz Deutschland. Es gibt verschiedene Gruppen. Und jeder Region hat dann eigentlich eine Gruppe. Es sind jetzt zurzeit also 14 Gruppen. Und wir treffen uns dann immer regelmäßig, so alle gewisse Zeit. Das Wichtigste natürlich unser Flugkastenfliegen. Ja, da hat jeder, es gibt verschiedene Dauben im DFC, also Sturzfluchtdauben, Rollerdauben und was halt alles so in der EFU auch geflogen wird. Und ja, ich selber war Flugkastenflieger lange Zeit. Es macht auch sehr viel Spaß, wenn man dann mit den Tauben draußen in der Natur ist und ja, einfach den Himmel genießt. Die Leute kommen vorbei und jedes Mal ist es bewundernswert, wenn die Tauben ihre Kunststücke zeigen und dann wieder runterkommen, in den Kasten reingehen. Das ist jedes Mal ein kleiner Erfolg eigentlich für mich. Und es macht immer riesen Spaß, ne, wenn man dann wieder heimgeht und sagt, oh, heute war es richtig schön, heute waren sie richtig gut. Und wenn sie mal nicht so gut sind, naja, dann geht es auch. Ja, das ist unser Hobby. Das ist das Hobby, ja. Und schön ist auch die Kameradschaft, ja, ne, wo wir untereinander pflegen, ne, von eben jetzt ganze Länder, Freundschaften. Ne. Ja, ja. Und das ist das Wichtigste daran eigentlich. Ne? Die Freundschaft
der Spaß an den Tieren, an den Tauben haben. Ne? Und ja, also meine Frau sagt halt auch immer, die Tauben sind bei mir an erster Stelle und dann kommt, aber es ist, nee, es ist, ne, die Tauben ist eine Sucht einfach für mich. Ne? Also ja, ich habe als kleines Kind hatte ich schon Tauben gehabt und ich habe schon immer Tauben und ja, es ist einfach eine Sucht, du kennst es. Ne? Da, danke Petar. Gerne Kao doch. što je rekao, golubarstvo nam stvara prijateljstvo. Imamo mnoge prijatelje širom Evrope. Pored mene je Kees van Kolenburg, predsjednik holandskog kluba. I sad će nam on reći par reči o svom klubu. Kees, bitte in Nederlandische Sprache. Ja, ik ben Kees van Kolenburg. Ik ben lid van de Vliegrollenclub Nederland sinds 2004. En ja, onze club die bestaat momenteel uit ongeveer 80 leden. We zijn een aantal jaren terug, 5, 6 jaar geleden, waren we met 60 leden. Maar gelukkig zit er een nieuwe impuls is er gekomen en zitten we op 80 leden. Sindsdien zijn we ook weer begonnen met het opnemen van het vliegkisttreffen. Dat wil zeggen met een verplaatsbaar duivenhokje. Kan een aanhangwagen zijn, maar ook een klein kistje waar de duiven op vliegen. En dan worden duiven losgelaten. En die duiven hebben allemaal zijn eigen vliegeigenschappen. En ja, de een die maakt een tuimeling, de andere die rolt, weer een ander kan goed duiken of tijdens de duik draaien. Dus een grote variëteit aan rassen. En ja, ik heb dat altijd heel interessant gevonden. En toen ik in 2004 lid werd van de club, toen ben ik begonnen met Wurm Rollers, daarna Oosterse. En ja, van Lieverlee ben ik overgestapt op Wammen. Ik vind het altijd prachtig hoe die duiven, en zeker als groep, een duik maken, nagenoeg loodrecht naar beneden. 114. Idemo. Ajmo Maša. Ajde, ajde. Ajde. Super, ti lesen. Ovo je Musa Čelik i njegov prijatelj iz Slovačke, isto iz Turske, koji će nam reći par reči o njihovom klubu. Bitte Musa. Morgan. Derneğimiz 2014 yılında kuruldu. Že naš klub je 2014 je zaложeni, 2015 yılında federasyonumuza başvurdu. že 2015 požadal o členstvo na EFU. Verilen 4 yıllık hazırlık çalışması içerisinde gerekli olan çalışmaları yaptığı
inanan federasyon yetkilileri çok kısa zamanda derneğimizi bünyesinde kabul etti. Burada emeği geçen Stefan Dozet'in de var tabii ki. Yani o oylamada o da hemfikir oldu ve kabul ettiler. Dolayısıyla buradan teşekkür ediyorum. Bizler de onları mahcup etmemek için tüm çalışmaları yapıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine yapıyoruz. Že po našom požiadaní o EFU turecký klub 4 roky mal prípravný dobu a dovtedy za tie 4 roky my sme pripravovali aj snažili sme všetko, aby bolo akože členom na EFU. A pritom chcel som to s touto cestou aj poďakovať aj Števovi, aj ostatným akože z klubu Federácie EFU, že nás pomohli a robili sme preto všetko. A potom po 4 rokov 2019 mı girdi? 2019 evet. 2019 je členom turecký náš klub je členom na EFU. Tabii ki bu genel anlamdaki dışarıdan görünen tabii konu ama bunun dışında çalışmalar yapmak gerekir ve yaparken de federasyonun tüzüğü çatısı altında nelere dikkat edilir, neler yapılması gerekir bunları hep dikkate aldık. Hedefimiz aynı bu yarışmada olduğu gibi bizlerin de hedefi var. Şahsi olarak ben bu derneğin başkanı olarak benim bir hedefim var. En büyük hedefim Türkiye'de 100 tane katılımcı olarak, sadece katılımcı olarak olana kadar bu mücadeleyi bırakmayacağımı kendi kendime söz biçtim. Dolayısıyla her geçen zaman gerek yeni arkadaşlarla gerekse gelişen ve Türkiye'deki potansiyelle birlikte buna olacağına inanıyorum ben yani. Evo nas na Flug placu u Nemačkoj, treći dan turnira. Ja sam sinoć leteo sa vršačkima i sa birmingemskima. Sad je ostalo još sa taklama i onda nastupa Miljan sa vršačkima, sa taklama ekipno i sa taklom solo. Ako sve bude u redu, jutro je 8 sati, čekamo da dođu sudije i da počnemo. Pored mene je Franco Vizona, predsjednik EFU-a i predsjednik švajcarskog kluba. Franco, wir machen einen Film über EFU und EFU-Clubs. Kannst du etwas sagen über deinen schweizerischen Club? Also wir in der Schweiz, wir haben dieses Jahr 50-jähriges Jubiläum. Also unser Verein, Schweizer Flugtaubensportler, gibt es 50 Jahre lang. Das Spezielle in der Schweiz ist, bei uns fliegen alle mit, also die Hochflugtaubenzüchter, die Tipplerzüchter und die Kunstflugtaubenzüchter, also Rollersturzflieger, wir sind alle in einem Verein.
Wir sind ungefähr 60 Mitglieder und weil wir nicht so ein großes Land haben, treffen wir uns regelmäßig und die Distanzen sind nicht so weit zum Fahren. Also unser Verein ist so gut gewachsen, wir haben aber dieselben Sorgen wie die meisten, wir haben nicht so viel Nachwuchs, es ist nicht so populär, Tauben zu züchten, aber wir probieren die Zeit bei uns gut zu nutzen, wir probieren aktiv zu sein und wir treffen uns und da geht es nicht nur um Tauben, sondern auch um Freundschaften und schöne Orte besuchen. Ja, so läuft das bei uns. Danke, Franko. Bitte. Ovdje je Andrej Margetin, Dobar dan. naš stari poznanik. Koliko se poznajemo? Pa mislim negde oko 20-25 godina. Da. 20-25 rokov sa asi I poznamo. naučio je skoro perfekt srpski, a ja slovački nisam ništa. Pa reci nam par reči o tvom klubu na slovačkom jeziku, molim te. Takže náš klub akrobatických holubov, bol založený v roku 2011. V podstate ho založila skupina nadšencov s kamarátmi ako Jozef Voráček, Jožko Hrabal, Emil Pomoty, Revaj, Daniel, Martin. V podstate sú to ľudia, ktorí zostali stále s nami a na základe ich pomoci alebo na základe ich činnosti môžeme pokračovať ďalej a v podstate fungovať možno pre nejaké ďalšie generácie. Aj keď tá situácia je asi predpokladám všade v Európe rovnaká, že tých holubárov je stále menej a menej. Čo sa týka zastúpenia plemien v našich kluboch, tak momentálne by som povedal, že prevládajú asi kelebeky, nejaké vuty, občas sa vyskytne nejaký dunek, takže to je asi to. Ďakujem, Andrej. Hvala. Dobar dan svima, bonjour à tous. Mi smo tu u Nemačku za turnir i ima puno, kako se zove? Učesnika? Da, i ja i Dilan imamo Dunek, Adana, Takla i Birmingham. I sve dobro je prošlo i šta da kažem drugo, ja sam u klubu, francuski klub i tous les ans, svake godine napravimo turnir u Njemačku, u Holandiju, u Švajcarsku i ko hoće da napravi, ako napravite u Srpski, tamo u Srbiju, će da idemo, sad će da ima i u Turkiju, sad kad se konča u mois de novembre. Da, november mesec. I u Slovačkoj ima. I u Slovačkoj ima se 26. avgust. I tako, ne znam šta drugo da pričam. Je sais pas qu'est-ce que je vais vous expliquer de plus. Na francuski. On est ici en Allemagne, on a fait le championnat qui s'est très bien passé. Il y a vraiment beaucoup de monde sur place, donc beaucoup de concurrents, beaucoup de pigeons, beaucoup de vols, beaucoup de démonstrations. Il y a beaucoup d'Hollandais, d'Allemands, même les Serbes ils sont venus participer. On a eu aussi les Slovaques qui sont venus mais qui sont partis actuellement. Et il y a les Turcs aussi qui sont venus, 2 personnes de Turquie. Donc il faudrait qu'il y ait plus de monde qui participe et qui organise pour que ça devienne de plus en plus intéressant. C'est-à-dire, Jel bi mogao možda Dilan da kaže par reči, jer i on je učesnik isto kao i ti, on je majstor za golubove. Voilà, dis quelque chose en français, voilà, de notre club. On est venu en Allemagne pour faire de la concurrence à tous les concurrents. Et toutes les personnes qui font voler ici, ils ont beaucoup de concurrence. On je rekao da je došao ovdje u Njemačku da napravi konkurenciju sa svi ovdje i trebaju da se plaši. Bravo, pa i plaše se, pogotovo kad vide da ti radiš sa srpskom zastavom. Geschätzte Damen und Herren, geschätzte EFU-Mitglieder, mit einer kurzen Verspätung von 15 Minuten starten wir die EFU-Sitzung. Herzlichen Dank, dass ihr alle da seid. Es ist mir eine große Freude, dass die Familie wieder zusammen ist.
dass André wieder nach Jahren Absenz wieder dabei ist und eine sehr große Freude auch, dass der Türker und der Hakan aus der Türkei angereist sind, um das erste Mal da bei uns zu sein. Ist für uns eine große Ehre. Schön sind wir alle da. Herzlichen Dank. Der Rück- und Ausblick. Ich habe euch Anfang Jahr, oder Christian hat euch den Jahresbericht versendet. Ich schreibe den Jahresbericht jeweils übersetze ich den in alle Sprachen. Mit KI ist das heute keine Kunst mehr, das kann jeder. Mir ist es wichtig, oder uns ist es wichtig als Vorstand, dass ihr versteht in eurer Sprache, was wir wollen. Offiziell ist wir dir überreichen, Stefan, mit ganz herzlichem Dank. Das ist deine Leistung, die hast du verdient. Die Ehrenmedaille.